Un poco. Pixka bat. Iglesia. Elisa. La casa al lado de la iglesia. Elizalde. Sol. Eguzki. En el lado soleado. Eguzkialde. Mal día. Egun txarra. Hace mal día. Egun txarra egiten du. Ha hecho mal día. Egun txarra egin du. Lluvia. Euria. Llueve. Euria egiten du. Ha llovido. Euria egin du. Ayer llovió. Atzo euria egin zuen. Ayer nevó. Atzo elurra egin zuen. Mañana hará calor. Bihar bero egingo du. Mañana hará frío. Bihar hotz egingo du. Mañana nevará. Bihar elurra egingo du. Mañana lloverá. Bihar euria egingo du. No hace calor. Ez du berorik egiten. No hace frío. Ez du hotzit egiten. Mañana lloverá. Bihar euria egingo du. Hoy nevará. Gaur elurra egingo du. No hará calor. Ez du berorik egingo. Ayer nevó. Atzo elurra egin zuen.